Engko' lo ta' ngèrèm video ka orèng, engko' nyuting dhibi'. Orèng sè mènta kèrèman video, Din. Maaf, guys, engko' lo bisa video èkèrèmmaghi, guys. Palèng nèghu-nèghu rèya, yâ. Sè mènta kèrèman video. Sepurane sè bânnya'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu, di sini rame, jangan lupa jajan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Buka, buka. Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, utamanya keluarga besar Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Malik, juga para masyayikh, para ulama yang hadir dalam kesempatan malam hari ini. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat pejabat pemerintah, utamanya KJRI Jeddah yang diwakili oleh Bapak Kiai Haji Khalid Ibrahim. Yang terhormat Ketua DPC Iqama Arab Saudi, Bapak Haji Faruk Jamil, yang tadi telah memberikan sambutan dan telah resmi melantik pengurus muslimat yang baru, semoga barokah dan manfaat. Amin. Yang saya hormati segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka pelantikan Muslimat Makkah dan Khatmil Quran PB Khalidiyah. Yang saya hormati tan-tarètan sèttong dârâ. Salam sèttong dârâ orèng Madhurâ. Dan ghulâ, Masya Allah, mangkèn ka'dinto seakan-akan bâdâ è Mekkah rassa Madhurâ. Mekkah rassa Indonesia, wabil khusus rassa Madhurâ. Kenapa? Ghulâ mulai dâpa' dari Madinah sampai Mekkah dan sudah hampir palèman arè Sètto sè bhâkal dâteng. Ghulâ ghi' sangat merindukan suasana pengajian pas bâdâ terbhâng è budi. Pas bâdâ sholawatna, bâdâ marhabanna. Ka'dinto, Masya Allah, sekarang saya bisa merasakan itu. Terima kasih, ajunan ampon ngonjhâng bhâdhân kaulâ, bân malar moghâ dhâddhiyâ tarètan dhunnya akhèrat. Amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mungkin karena siklus berbeda, jam Indonesia mangkèn ka'dinto ampon pokol korang langkong Èngghi pokol 3-an. Mata kaulâ la way-wayan molaè ghellâ'. La katondhung colo' awai molaè ghellâ'. Ya, mungkin siklusnya beda, karena kaulâ masih belum lama berada è ka'dinto, jadi belum bisa beradaptasi. Jadi, para rabu, apa yang akan saya sampaikan, acora' usaha paksa'aghi sè bâdâ neng otek, acora' la ètek. Dhâri ka'dinto to the point bisaos, cuma ada satu permintaan dâ' ka Ketua Ikama untuk acara yang di malam Sabtu, yang malam Sabtu, yang acara di Jeddah. Perlu diketahui, dan kaulâ akan pulang ke Indonesia pagi. Jadi, hari Sabtunya saya pulang, jamaah dan kaulâ mangkèn 814. Jadi, saya membawa jamaah umroh 814, Masya Allah. Kèng lowang sèttong neng Indonesia, ta' dâpa' ka Mekkah sèdhâ, malar moghâ sapora. Amin. Jadi, mungkin, ya, hanya permohonan. Jadi, mon tamoy napa can tuan rumah. Jadi, mungkin dan kaulâ nyo'ona jhâ' lem-malem. Karena kami juga harus mughadarah dari hotel, insya Allah pukul 9 ampon keluar check out, akan berangkat ke Jeddah pagi harinya. Bân ghi' mimpin atau wada' bân lain-lainnya. Jadi, mungkin perlu dimaklumi. Karena awalnya itu malam Jumat, kemudian dirubah kepada malam Sabtu, ghi' la ro'-noro' dan kaulâ. Malar moghâ ollèya ghânjhârân. Amin. Ro'-noro' panjhennengngan. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Saya pernah ikut taklim dulu tentang masalah muslimat. Ternyata memang apa yang disampaikan oleh beliau, Ketua Ikama, muslimat makè enga' panèka, jangan pernah diremehkan. Kaulâ mator masalah muslimat. Maaf muslimin dulu, karena nèka acara muslimat. Jadi, para muslimat dan para muslimin yang berbahagia. Jadi, muslimat dulu, buru muslimin. Karena muslimin mangkèn ngempong ka muslimat. Dan kaulâ pernah ngajhi è sèttong bâkto dâ' ka salah seorang syekh. Beliau alim, beliau ahli tafsir, bahwa menyatakan, andaikan tidak ada peran muslimat, mushaf Al-Quran itu tidak akan pernah ada sampai saat ini. Malah dan kaulâ dhibi' ngajhi jhughân, ngajhi jhughân erpa'an Syekh Muhammad bin Ismail Ratu dâ' ka Madhurâ di Pondok Pesantren Ummul Qura As-Suyuti Putri. Bâktona ka'dinto bâdâ wisuda tahfidz, hafidhah, hafidhah, para huffaz Al-Quran. Ka'dinto beliau juga berceramah tentang masalah ini. Apa kata beliau? Dhimèn ka'dinto nalèkana tadwin, nalèkana Al-Qur'an ka'dinto èpakompol, harus ada bukti otentik untuk ngompollaghi Qur'an ka'dinto sumbernya asli apa tidak. Maka kemudian ka'dinto para rabu èpakompol, èpakompol, èpakompol. Ternyata ka'dinto mencari sumber dua ayat terakhir surah At-Taubah, ka'dinto tadâ' sè mangghi. Adâ' sè mangghi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim." Dua ayat terakhir dalam surah At-Taubah ka'dinto, sobung sè mangghi. Kira-kira bukti otentiknya nèka ponapa? Bâdâ sè andi' bukti otentiknya. Ternyata ka'dinto para rabu sè mangghi adalah perempuan. Siapa? Putri dari Sayyidina Umar bin Al-Khattab, èngghi ka'dinto Sayyidatina Hafsah. Maka beliau menyatakan, "Kami punya buktinya bahwa ayat ini betul-betul diturunkan dan pada waktu itu kami mencatatnya." Nah, karena barokahnya ka'dinto Al-Quran itu ada, mushaf itu ada sampai saat ini. Jhâ' sakènga tadâ' bukti ka'dinto, maka mushaf Al-Quran tidak akan pernah lengkap. Tidak akan pernah lengkap. Karena apa? Karena ketika kodifikasi Al-Quran, ka'dinto memang betul-betul berhati-hati. Karena khawatir ka'dinto tako' bâdâ campur baur sè laèn. Alhamdulillah, barokana muslimat, mushaf Al-Quran ka'dinto makin bâdâ dan bisa kita nikmati dan bisa kita baca sampai makin. Maka muslimat ka'dinto memang sangat luar biasa. Cuma pertanyaannya, Yâ, kon tokol, kèng ghi' ghering mangkèn. Pertinyinyi. Pertanyaannya adalah, kita ini memang betul mengakui bagaimana peran muslimat, tapi dhân kaulâ bân panjhennengngan harus punya wadah bagaimana muslimat itu bukan hanya muslimat yang biasa, tapi memang harus menjadi muslimat yang berkualitas. Oleh karena itu, adanya muslimat yang berkualitas, maka harus dibuatkan wadah, maka harus dibuatkan sebuah organisasi kadhi ka'dinto, maka IKAMA mangkèn aghâbây sèttong wadah nyamana pembentukan pelantikan muslimah Mekkah, maka insyaallah kalabân apolong neng muslimah Mekkah ka'dinto, muslimat-muslimat sè bâdâ akan menjadi muslimat-muslimat yang berkualitas. Amin. Panjhennengngan mungkin kalau menyimak ceramah dhân kaulâ, mungkin sering dhân kaulâ ngomong bahwa orèng lakè' ka'dinto palèng bhunten 40% bisa mempengaruhi pembentukan karakter anak. Tapè mon ibu, 60%. Mengapa? Torè, dhâr-sadhârân bisaos. Sombhângnga rèng lakè' nèka sèttong, marè sombhâng èdina. Mènabi sombhângnga orèng bâbinè', orèng binè' ka'dinto para rabu, ovum. Terus kemudian darah haid yang biasa èpakalowar sabbhân bulân ta' èpakalowar nalèkana ngandung. Yo, bâdâ sè haid, tapi itu hanya seberapa. Jarang-jarang nèka padâ bân tadâ'. Terus yang ketiga, air sosok. Air susu ibu masuk ke anak-anak. Maka pembentukan karakter ka'dinto sè palèng tèngghi adalah ibu daripada ayah. Bahkan dalam Al-Quran jelas, jelas. Kenapa? Karena ibu ka'dinto èangghep tanang. Ibu ka'dinto èangghep ladang. Ibu ka'dinto èangghep tanah subur dan tidak subur. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabutha la yakhruju illa nakida." Shadaqallahul azim. Tanah yang subur itu, bu-tombu'na bhâkal subur dengan izin Allah. Tanah sè kajâl, tanah sè kerrèng, ka'dinto ta' kèra tombu bu-tombu'na kecuali kerrèng juga. Ayo, ada berapa banyak tokoh-tokoh besar dari seorang ibu yang sangat-sangat luar biasa. Saya mau bercerita, saya mau bercerita. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mungkin panjhennengngan, ya, ponapa dhâggi', akan menganggap dhân kaulâ ka'dinto orang besar. Bukan. Dhân kaulâ mungkin dianggap bân panjhennengngan adalah putra tokoh besar. Bukan. Saya ini, ayah saya tani, betul. Ibu saya juga tani. Saya itu orang miskin, asli Jember, Kecamatan Jenggawah. Tapi akhirnya dhân kaulâ terro ka orèng binè' Pamekasan, pan-pan mangkèn èsambi. Èngghi, nèka binè kaulâ pertama dan insyaallah menjadi terakhir. Amin. Bhunten, ta' osa to'-bâto'an. Yang tenang, ya. Èngghi. Pon, saya ini asli Jember. Di satu desa yang terpencil, namanya Jatisari, Krajan, Kecamatan Jenggawah. Kaulâ bukan putra siapa-siapa. Tapi mengapa samangkèn ka'dinto ma' èonjhâng bân IKAMA? Karena dhân kaulâ tumbuh dari seorang ibu yang punya cita-cita besar. Apa kata beliau? "Dina engko' makè bhudhu, dina engko' makè ta' andi'. Tang ana' malar moghâ tao maca kètab, tang ana' malar moghâ tao maca Qur'an, bân malar moghâ bisa èangghuy abâ' dhibi', apa polè bisa mengalir kepada orang lain." Amin. Ibu dhân kaulâ orang awam, betul orang awam. Ibu dhân kaulâ ka'dinto, jangankan baca tulis Al-Qur'an. Ka'dinto, Kiai, jangankan baca tulis Al-Qur'an, tulisan Latin saos ta' onèng. Malah dhân kaulâ, saya sendiri yang mengantarkan ke balai desa untuk tahu tulisan S. Kaulâ lambâ' ghi' enga' bhâi, ghuruna ibu dhân kaulâ, wah, ngoca', "Ghuru napa, ghuru?" Minuman es, lho, es krim itu. "Ghuru napa, ghuru?" "Minuman apa, kassa'?" "Es." Lho, nèka es. Saya masih ingat itu. Saya masih ingat. Tapi ibu dhân kaulâ ka'dinto apa? Selalu yang didoakan ketika sowan sama kiai, sowan sama bu nyai, tidak ada. Bilâ ètanya'aghi, "Ponapa tojjhuna panjhennengngan hadir ka ka'anto, Bu Ji? Anapa sampèyan, Bu Ji?" Apa dia bilang? "Dhân kaulâ terro andi' ana' sè parajju ka Allah." Oleh karena ka'dinto, kita jangan pernah patah hati. Allah memberikan kesempatan kepada siapa saja untuk menjadi orang besar. Ta' kodhu pottrana kiai, ta' kodhu pottrana pejabat. Siapa saja akan menjadi orang besar. Maka kaulâ palèng ta' setuju mon pas bâdâ sè mator, "Arowa jhâ' toro' potona lajing. Arowa jhâ' toro' potona bârâso." Sampèyan jhâ' ngoca' ngajhi ka kiai, bânnè olar. Betul. Bagaimana kata Sayyidina Ali? "An-nasu min jihati timsali akfa, abuhum Adam wa ummuhum Hawa. Fa in yakun fi aslihim syarafun yufakhiruna bihi, fad-dinu wal ma." "An-nasu min jihati timsali akfa." Manusia itu dari segi derajatnya sama. "Abuhum Adam wa ummuhum Hawa." Ayahnya sama-sama Nabi Adam, ibunya sama-sama Ibu Hawa. "Fa in yakun fi aslihim syarafun yufakhiruna bih, fad-dinu wal ma." Kalau dia memang punya sesepuh-sesepuh yang patut dibanggakan, engko' potona bhuju' rèya, engko' potona bhuju' rèya, kèngè'è, fad-dinu wal ma, sama-sama dibuat dari tanah liat dan sama-sama dibuat dari air mani. Sobung sè èghâbây dari susu Bear Brand? Ndak ada, ndak ada yang dibuat dari susu Bear Brand. Padâ èghâbây dari air mani. Betul? Betul. "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat tara'ib." Kakamma ghulâ bân sampèyan mau menyombongkan diri? Wong kita berasal dari air mani, air yang muncrat dari tulang sulbi. Oleh karena ka'dinto, kaulâ yakin dari panjhennengngan, dari ibu-ibu muslimah Mekkah ka'dinto, bakal dhâddhiyâ keturunan-keturunan besar. Amin. Bakal menjadi orang-orang besar. Amin. Sè penting, nah, sè penting apa nèka? Sè penting ibunya punya kemauan besar. Amin. Dan punya usaha besar. Ya, mon ghun andi' pangaterro ngono tapè ta' andi' usaha, ya gampang, nonsen. Omong kosong, ya mon sampèyan kanam sadi. Kanam sadi. Iya, kanam sadi omong kosong. Kalau kita punya cita-cita besar tapi tidak punya usaha. Kaulâ panèka mondhuk neng Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo, 10 taon kaulâ ta' èkèrèm. Kèng ta' andi'. Apasa bânnè kèng ponan lebur apasa? Ta' andi' pèssè. Apa boleh, saya Ta' andi' pèssè. Ya, jaga. Korea biru bener. Dari ka'dinto para rabu, saya kenapa berpikir, kita belajar pada sejarah. Buang sampah. Mengapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau itu lahir yatim? Beliau itu lahir ta' andi', walaupun pernah menjadi entrepreneur muda sukses, walaupun beliau pernah menjadi pengusaha sukses sehingga beliau berhasil mengawini seorang saudagar, Khadijah binti Khuwailid, ya, radhiyallahu ta'ala anha. Sinyal, sinyal. Kaulâ bân sampèyan kan, apa napa Ghustè Kanjeng Nabi ma' yatim? Karena memang kaulâ bân ajunan ampon ngaghâli bahwa untuk menjadi orang besar bânnè ollè berleha-leha. Untuk menjadi orang besar bânnè kaulâ bân sampèyan ollè neng-sennengngan, harus berjuang. "Fansab fa inna ladzdzal 'aisy fin nasabi, fansab fa inna ladzdzal 'aisy fin nasabi. Safir tajid 'iwadan amman tufariquhu. Fansab fa inna ladzdzal 'aisy fin nasabi." Kan begitu kan? Kata Imam Syafi'i, "Safir tajid 'iwadan amman tufariquhu." Torè sampèyan ajhâlân mangkat ka Mekkah, mangkat ka Jeddah. Tinggal sampèyan bhâkal tapangghi bân tan-tarètanna sampèyan sè dina'aghi bâdâ neng Indonesia, bhâkal andi' kanca. Tapi ingat, bekerja keraslah. "Fa inna ladzdzal 'aisy fin nasabi." Karena sesungguhnya kenikmatan hidup itu tergantung sejauh mana kita bekerja keras atau tidak. Kenapa? Karena orang hidup di dunia ka'dinto bânnè pajhât neng-sennengngan, ghu'-lagghu' mon terro sennengngan. Sehingga disebut di dalam sèttong hadis, sèttong hadis sahih, bahwa ketika ada orang meninggal dunia dan dia itu beriman, apa yang akan terjadi? "Al-'abdul mu'min yastarih min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillahi ta'ala." Al-'abdul mu'min, hamba yang beriman itu kalau meninggal dunia, yastarih, yang akan beristirahat, min nasabid dunya, dari kepenatan-kepenatan hidup di dunia, wa adzaha, dan sesuatu yang menyakitkan di dunia, ila rahmatillah, menuju rahmat Allah. Jadi artinya mon terro istirahat, matè. Matè. Coba, sampèyan, ghâlânon, ghâlânon, saporan, saporan, saporan. Ta' langkong, ta' langkong. Salam sèttong. Èngghi, sampèyan mangkèn bânnya' kalakowan. Lesso ta' lesso? Sip. Ri'-bâri' ghi' corona, adâ' lako sakalè. Lesso ta' lesso? Lessowan polè. Èngghi, kan? Enga' kaulâ bâdâ konjhângan. Oh, undangan, undangan, pindah, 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 pindah. Lesso, lesso. Adâ' konjhângan. Lessowan polè. Artinya apa? Memang kita kan itu aghuli lesso, ta' aghuli lesso, andi' ana' lesso, ta' andi' ana' lesso, andi' binè lesso, andi' binè lesso, san-mèsan lesso, palesso sakalè dalam ibadah, san-mèsan lesso, maka palesso sakalè kaulâ bân sampèyan di dalam urusan kabhâghusân. Ada tokoh besar di Pamekasan, asmana almarhum Ki Haji Syarqawi. Beliau bilang, dâ' ka sala sèttong penceramah, èngghi bâdâ mangkèn penceramah, kèng seppo, Bang, Ki Abdul Hamid Manan, apa ke beliau? Nalèkana Ki Hamid Manan kèya adhâbu sapanèka, "Abdhina cè' lessona, Kèyaè, onjhângan, Kèyaè. Marè sapanèka berangkat polè onjhângan." Apa kata Ki Syarqawi? "Katèmbhâng lesso dâ' rèng ngonjhâng, ango' lesso bânnya' onjhângan." Dhâddhi, katèmbhâng lesso tadâ' rèng ngonjhâng, ango' lesso bânnya' onjhângan. Pas beliau adhâbu, "Entar ka onjhângan ghering, ta' entar ghering, ango' entar ka onjhângan makè ghering." Anapa? Bhâdhâ bâdâ ghânjhârân. Nèng è compo', ghering. Berangkat ka onjhângan, ghering. Neng-neng, iyâ ghering. Morok, iyâ ghering. Ango' morok makè ghering. Kenapa? Ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan sè bhâkal bhunga. Malar moghâ bhunga sadhâjâna ka akhèrat. Amin, amin. Ya mujibas sa'ilin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, terros èngghi. Apa aja? Kalau malem di imtihanan. Aneh aja. Ya, nèka mon pas cè' malem, asli imtihanan nèka Madhurâ ongghu. Wah, Bu. Ada Bu èngghi. Saè sampèyan seppo, kaulâ molèya. Ampon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi, ka'dinto pertama yang saya sampaikan, dhâddhi dân kaulâ akan memberikan, mempunyai apresiasi yang sangat besar kepada Muslimah Mekah sè mangkèn ampon dilantik, bân malar moghâ iqamah ka'dinto terros barokah, programma terros bhâghus, bân malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto tetep atarètan sèttong dârâ padâ Madhurâna. Yang nomor dua yang ingin saya sampaikan, bukan mau menggurui, tapè la dhung-kadhung èonjhâng kodhu bâdâ pa. Para rabu, dân kaulâ sareng para panjhennengngan maka tantona ke depan ingin menjadi orang sukses. Terro saèya, to-poto terro dhâddhiyâ orèng molja. Kira-kira ponapa sè parlo dân kaulâ bân panjhennengngan lakukan? Dân kaulâ terro nyombhângnga duwâ' ka panjhennengngan malem arè samangkèn. Pertama, saya ingin menyampaikan apa yang didawuhkan oleh Syekh Haram bin Hayyan. "Idza aqbalallahu, ma aqbalal abdu," maaf, "ma aqbalal abdu ilallahi biqalbihi." Saya ulang. "Ma aqbalal abdu ilallahi biqalbihi illa aqbalallahu biqulubi ahlil imani ilaihi hatta yarzuqahu mahabbatahum wa mawaddatahum." Bhâsa Madhurâna. Bila ada seseorang hatinya ka'dinto, atèna ka'dinto noccer èmot dâ' ka ajunanèpon Allah, semma' dâ' ka ajunanèpon Allah, maka ketika itu hubungan rohaninya ka'dinto semma' dâ' ka ajunanèpon Allah, maka ka'dinto ngangghuy adatul lil hasr, maka pastè Allah bhâkal masambhung orèng-orèng sè andi' iman atèna panèka èpasambhung dâ' orèng sè asambhung dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa maksudnya? Terro panjhennengngan sapanèka. Cora' la lesso. Sapanèka. Kaulâ bân panjhennengngan kan sè katerro dhâng-kadhâng maca Wadduha. Tèngghi. Dâ' remma sè èkalèburna orèng. Sampè' mon marèn bhâjâng, sampè' èkosot molaè dâri mowa sampè' dâlâ ghi'-bughi'. Nèka lakona ghulâ lambâ' ghi' mondhuk. Terro èsapa santrè binè'. Yang biasa nostalgia. Nèka molaè ghellâ' ikatan santri, ikatan santri, ikatan santri, insyaallah. Nèka tao bhâkti bân. Sè biyasa èbâca biyasa pangabhârân, "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah. Ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Serop mowana. Alhamdulillah, katemmo bân santrè binè' adâ' rèng nyapa sakalè. Pan, mangkèn, mon lambâ', sapa? Mon mangkèn, kodhu andi' mobil. Tadâ' mobil, mon makè serro ponapa, na, langsung. Ta' iyâ, Bu? Wah, ngèdingngaghi. Pan, kita lanjut. Cora' Madhurâ ongghu. Akaton, akaton ta' neng Mekkah, ro, pidato. Bener. Ku, difoto, Kak? Ya Allah. Saya bilang, beda. Apa? Para muslim kula mulya'aghi. Sampè' kaulâ bân sampèyan maca panèka, maca panèka. Kaulâ èmot dâ' ka bahasa panèka. Kaulâ bân sampèyan nèka ternyata mon terro èkalèburna orèng hanya melatih hubungan ruhiyah kita kepada Allah. Jadi, ketika kaulâ bân sampèyan ka'ènto atèna hubungan ruhiyah kita kepada Allah luar biasa, insyaallah orèng lebur kabbhi. Ka'ènto Mesir sè adhâbu, Haram bin Hayyan. Karena terus terang, kaulâ bân sampèyan ka'dinto mènabi andi' beauty, pèra' ghun mowa metto'. Intan kaulâ ta' ngoca' glowing. Ghun andi' beauty malolo. Tapè ternyata neng atè ka'dinto tadâ' setromma. Ka'dinto orèng ta' patè lebur. Coba, kita itu dulu sering kali melihat orang yang tingkat kecerdasan intelektualnya itu biasa-biasa, tapi pengaruh kepada kaumnya itu luar biasa. Èngghi napa bhunten? Coba. Kaulâ bân sampèyan kan èmot nambâ. Orèng lambâ' nèko patè cè' alèmma ongghu èngghi rèng dhisa. Bânnè cè' ulama-ulama rèng dhisa-dhisaan kaulâ. Tapi dengan ilmu yang sedikit, sè ta' patè bânnya' sè mangkèn panèka para rabu, tapi ternyata daya tariknya itu luar biasa. Kenapa? Karena beliau-beliau itu punya inner beauty. Beliau-beliau ka'dinto andi' ketampanan, andi' setrum dâri dâlem. Nèka sè èkoca' kecerdasan emosional bân kecerdasan spiritual. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mènabi andi' setrum dâri dâlem, mangkat dâ' ka ajunanèpon Allah, maka insyaallah orèng-orèng ka'dinto bhâkal lebur ka dhân kaulâ bân panjhennengngan. Ampon, ka'dinto la ta' osa, ta' osa ponapa, ta' osa tèngghu ka tellor, bhunten. Ta' osa tèngghu ka bâthok, bhunten. Ta' osa dhukunaghi, bhunten. Mon sampèyan atèna panèka pajhât la nojjhâr ka ajunanèpon Allah, hubungannya luar biasa, lèbât pasèra ka'dinto? Tadâ' laèn, kodhu lèbât dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, ada tiga orang yang disebut oleh Al-Habib Ali Muhammad bin Muhammad Al-Habsyi. Yang sè ngarang ghellâ' Simtud Duror sè maos ka'dissa'. Ada tiga kelompok yang disebut khusus dalam kitabnya beliau. Napa? Ya Rabbi salli ala Muhammad wa alihi wa man bin nabiyyi ta'allaq. Satu. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa alihi wa man lil habibi ya'syaq. Dua. Tiga. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa man bihablin nabiyyi tawassaq. Nah, ada tiga yang disebut. Siapa yang disebut khusus oleh Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi? Yang pertama adalah orang yang punya ikatan dengan Nabi. Yang kedua adalah orang yang hatinya rindu kepada Nabi. Yang ketiga adalah orang yang punya tali khusus dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana, coba sampèyan googling mangkèn, sarè ghânèka neng ghuruna Ustadz Google. Ustadz Google congo', ketik pohon sahabi coba, tèngghu. Pohon sahabi di Yordania. Nèka bâdâ pohon nyamana pohon sahabi di Yordania, ketik. Ghânèka bâdâ bhungkana. Itu kenapa? Pohon sahabi sampè' mangkèn ampon 1400 taon. Tapi ternyata pohon itu tidak hancur. Mengapa? Karena pohon sahabi itu pernah èsandarin sareng Nabi Muhammad ketika beliau masih muda, pernah diajak berdagang oleh pamannya. Dhâddhi ghun pernah èsandarin sareng Nabi Muhammad, mangkèn ta' ancor. Anapa? Punya hubungan khusus dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ampon andi' hubungan khusus dengan Nabi Muhammad, berarti kita punya hubungan khusus dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakellar sampèyan bâdâ sè maancora. Pakellar ghulâ bân sampèyan bâdâ sè memboikot. Pakellar ghulâ bân sampèyan akan dikudeta. Tapi kalau punya hubungan khusus dengan Nabi Muhammad, yang punya hubungan khusus dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, la pakellar ampon yang mau memboikot, pakellar ampon sè mau menghancurkan, bukan justru akan hancur, tapi bhâkal nyolpo' bân bhâkal odi' seterusnya. Ya, mon rèng bâji' man-kaman bânnya'. Ta' osa sarè. Betul. Dulu ada seorang ulama minta doa kepada ibunya, "Umi, saya mohon doakan, Umi." "Iya, mara, angka' tanang, ko." "Iya, angka' tanang, ko, sampèyan jhâ' ro-nèro." Napa, nèka, Tuan? "Malar moghâ dhâr bânnya' orèng sè dengghi ka bâ'na, Cong." Iya. Anaknya bini bilang, "Aduh, aduh, aduh. Masih salah doa sampèyan, Mi." "Bhunten." Tapi apa kata anaknya itu? "Amin." Amin. Eh, ternyata memang jadi orang besar. Kenapa? Karena mon bânnya' orèng dengghi berarti banyak kelebihannya. Orèng nèka mon bânnya' nikmat, punya kelebihannya, pasti bânnya' orèng sè dengghi. Pastè mon. Enga', ghulâ tao ka kassa', ghulâ ta' tao ka bârâ' tèmor, dâjâ lao kanto. Dâjâ èngghi polana mon neng Mekka, mon neng kanan, kiri, kanan. Enga', ghulâ mau maca ka sampèyan. Nih, sampèyan mangkèn bâdâ è budina ghulâ, betul? Ghulâ bâdâ è adâ'na sampèyan. Yang bisa menilai itu bukan yang di depan kepada yang di belakang. Yang bisa menilai itu dari belakang kepada yang di depan. Artinya apa? Kalau menjadi orang tukang kritik dan tukang nilai, itu berarti keadaannya, derajatnya pasti berada di belakang orang yang di depan. Jadi, sampèyan jhâ' dhâddhiyân tukang kritik. Malè ta' neng budi manono. Sekali-kali harus menjadi orang yang bisa dikritik. Jadi sampèyan kalau mau dikritik orang, jangan marah. Berarti sampèyan punya kelebihan. Sampèyan èkocè'è orèng, jangan marah. Berarti sampèyan punya kelebihan. Dhâddhi mon bâdâ orèng dengghi ka sampèyan, syukuri bahwa sampèyan berarti punya kelebihan. Mengapa dia dengki? Mengapa dia iri? Karena mereka tidak bisa berbuat yang sama seperti kita. Betul? Anèka muslimat Mekka nèka mangkèn nèka. Èsangghuppa nyaman manono èngghi. Waktu aroma lo iyo, Bu, jhâ' nang, nang. Jadi gini ngaji, امش في طريق الله ولا تبال أحدا، فإن لكل شيء محبا ومبغضا. Berjalanlah di jalan Allah, jangan pedulikan apa kata orang. Karena setiap sesuatu pasti ada pecinta dan pasti ada yang membenci. Ampon. Dhâddhi padâ mangkèn nèka aroma do iyâ aroma nèka biasa. Jhâ' ta' nyombang. Kadhâng ghulâ kassa' mon bâdâ pangajiân, orèng nèka mon bâdâ kegiatan, sè nyombang bâdâ empa', kan ghulâ ngoca' sanèka. Yang pertama nyombang pèssè, bagus. Sè nomer dua nyombang tenaga, polana ta' andi' pèssè, bagus. Sè nomer tello' nyombang bhânta, bhânta tok. Ayo nyombang, ayo nyombang, ayo nyombang. Ternyata ta' nyombang. Sè ètanya'aghi, "Eh, dhu mèlo nyombang, Bang?" Kakè ma' ta' nyombang. Maca, engko' rè motivator. Apa motivator? Ya, tokang sodok. Ya, mulai sodok la berangkat, ghi' nyodok ketto. Apa bagus, bagus, bagus. Jadi nyaman, Pak, ngompakin. Bâdâ sè nyombhâng, la nèka sè ta' lèbur, nèka ambuwi. Napa? Nyombhâng ngritik ngono. Lah, ghânèka berarti orèng tokang kritik, berarti selalu berada di belakang orang. Dhâddhi sampèyan, mon ta' malolo budi-budina orèng nyombhâng. Dhâddhi, enga' sè hadir ka'dinto mangkèn. Apa sumbangannya? Ya hadir. Ya, mon sampèyan ka'dinto ta' nyombhâng-nyombhâng, berapa sumbangannya? Ya hadir. Kenapa? Bah, nèka kan simbiosis mutualisme. Simbiosis mutualisme panèka, saling melengkapi. Kaulâ mon tadâ' sampèyan, apidato kadhibi' manyarèla. Apa molèya ka Madhurâ bânnya' onjhâng? Kanto, Pak, kaulâ apidato kadhibi'. Iyâ, sayang, èkaloppaè, nonggu lo' enga' èkaloppaè, sayang. Bisa konsentrasi walaupun agak Jadi, naik Mekah ya, Zizi, ya. Sampèyan juga begitu, karena ada yang mengisi. Ini simbiosis mutualisme. Mangkana mon ghi' dhâddhiyâ orèng, pahebaten manossana para rabu pasti butuh kepada orang lain. Pasti butuh kepada orang lain. Mangkana kaulâ bân sampèyan, maaf, maaf, jangan sok jaim. Apa jaim itu? Jaga image. Jaga image. Apa jaga image? Acara la ada orèng kecuali abâ'na dhibi'. Anèka nyaman jaga image. Al-Imam Al-Qurtubi adhâbu, sè andi' kètab Al-Jami' li Ahkamil Quran, Syekh Qurtubi ka'dissa'. Nèka parlo dibâli sampèyan bahwa odi' panèka kan padâ bân aèng. Èngghi? Padâ bân aèng. Kenapa dalam Al-Quran kalau hidup itu, hidup di dunia itu bagaikan air? Kata Imam Qurtubi, paling sedikitnya itu ada banyak tamsil ya, paling sedikitnya aku juga mator tello' saos. Yang pertama, ini kan. Air itu la yastaqirru fi maudhi'in, tidak pernah menetap dalam satu tempat. Nèka dari sumber mata air, mangkèn maso' ka botol, marèna ènom bân dhân ghulâ, marèna kallè ka jeddhing. Dhunnya nga' nèka kèya, jabatan nga' nèka kèya. Buat apa? Kaulâ bân sampèyan nèka para rabu, sombong karena dhunnya. Jhâ' dhunnya nèka soghi nèka ghântèna. Kan bânnya'. Orèng rowa soghi, satèya, topes lah. Aro lambâ' aro ta' andi', satèya, juragan. Bahasa saya, setiap masa sudah ada orangnya, setiap orang sudah ada masanya. Yang tidak pernah ada masanya pun Nabi Muhammad, sampai mangkèn tak tergantikan. Itu, Pak. Mon laènna pastè bâdâ masanya, mangkana gawat-gawat. Kaulâ marèna ta' kèra nyonjhâng orèng. Ya, ana' kaulâ la pidato. Ta' la pagghun nyarè sè seggherra. La ngonjhâng sè ngodâ'ân ngene ghântengan. Marèna ta' kèra nyonjhâng. Kurang hebat apa almarhum guru kita Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat, beliau wafat. Kaulâ bân sampèyan juga begitu, para rabu sè ghi-soghi juga. Ini tidak akan menetap dalam satu tempat, air. Boleh, air itu la yastaqimu ala halatin wahidah, tidak pernah istiqomah dalam satu keadaan. Sekarang ini bening, sekarang ini jernih, marèna kuning. È toilet, neng hammam, kuning marèna panèka. Artinya apa? Mungkin saat ini harta kita membuat kita bahagia. Belum tentu seminggu, 2 minggu lagi ka'dinto akan membuat bahagia. Karena kenapa? Karena apa yang kita miliki belum tentu kita, ka'dinto rejekkèna ghulâ. Nènga, aèng tello' nèka. Kan dhi ghulâ. Dhân nèka kita ènom sakalè. Nèka marèn sè budi pas ngoca', "Barokah." Berarti rejekkèna sè budi. Kan begitu, kan? Jadi begitu. Kaulâ bân sampèyan andi' obâng sampai ratusan juta, sampai miliaran. Kadang itu rezekinya siapa? Dokter spesialis penyakit dalam, dokter spesialis ini, dokter spesialis ini. Kadang dunia, kadang hartana orang lain. Jadi kan itu tidak boleh kita sombong. Ya, sè saè kadhi ponapa? Syukuri apa yang ada dan jangan pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. Insya Allah, saè. Terakhir. Apa nèka bâdâ konser? Tenang, ya. Tenang. Tinggal kan bâdâ YouTube, kan. Saya bâdâ YouTube. Kaulâ la segghut dhâddhi korbanna sampèyan. Empèyan ta' ngèdhâ tèdung nyetel YouTube ghulâ. Empèyan ngèdhâ ghulâ pidato. Anggap obat tidur, ya. Ya, alhamdulillah, pidato ghulâ bisa èkasokanè bân panjhennengngan, moga-moga manfaat, ènggi. Kemudian, di samping dhân ghulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto membangun rohani sè saè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dhân ghulâ sareng para panjhennengngan ka'dinto menyabi terro dhâddhiyâ na' akan menjadi orang besar, dan na' poto ghulâ bisa menjadi orang besar, ghulâ terro mator ka panjhennengngan. Innamal mar'u haditsun ba'dahu. Fakun hadisan hasanan liman wa'a. Orang hidup itu tidak sederhana, akan menjadi bahan cerita bagi orang setelah kita mati. Fakun hadisan hasanan liman wa'a. Maka jadilah bahan cerita sejarah yang baik bagi orang yang memperhatikan kita. Sakejjhâ' aghi' ghulâ bân sampèyan bhâkal molèya. Molèya ka akhèrat. Omor ghulâ bân sampèyan ampon, maaf, para expired. Mon la 50 nèka, enga' ghulâ panèka la dhâddhi-dhâddhi akhèr. Bân ghering la mon mèkkèr, apa satèya sè matèya? Apa lagghu', apa dumalem sè matèya? Napa polè orèng matè panèka ta' padâ bân orèng namen padi. Mon orèng namen padi, sè ghi' ijo, ka'dinto mara rabu, èpatowa, èpatowa konèng buru èarè'. Tapè mon orèng matè nèka padâ bân orèng namen nyèyor, kadhâng ghuludhu kènè'-kènè', bruk, ghâggâr, bâji', sokong. Mala kadhâng mon nas-panas, ès degang. Sè larissa, dângo, sokong. Èngghi, kan? Èngghi. Ya, bâdâ sè bânnya' bâktona perhelatan akbar. Usaha marot nyèyor, ya seppo-seppo, ya bâk seppo. Dhâddhi padâ ta' èpangghi panèka. Dan ndak ada yang berani menjamin ghulâ bân sampèyan marèna dâpa' ka rumah kita masing-masing. Kita èpangghi panèka. Dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan apa? Pong-pong ghi' odi', pabânnya' ghulâ bân sampèyan menjadi bahan cerita yang baik bagi orang-orang setelah kita. Pakowa lebur mon lagghu' kita meninggal dunia ada manakib, ya. Manakib kita dibacakan bahwa almarhum pernah begini, begini, begini. Oh, seneng. Serowet, nah. Almarhum dulu malèng rajâ. Mak ruwet. Disaksikan baik itu tidak semudah membalik telapak tangan. Iya, betul. Èsaksè'è bhâghus ka'dinto tidak semudah membalik telapak tangan, ta' ghâmpang, bhunten. Karena disaksikan baik bukan lip service, bukan urusan mulut, tapi urusan hati. Mon jhâ' ta' bhâghus, ya lagghu' jhâ' ta' bhâghus. Ada satu tradisi di Madura, mon kènè' mon panjhennengngan jhughân bâdâ. Mon rèng sobung omor kan, Pak Kiai kan pidato biasana. Iyâ, iyâ, kobhurân nèka. Nèka orèng bhâghus sama orèng jhubâ' kan nèka biasa. Bhâghus. Alhamdulillah, alhamdulillah. Samoga parsaksèna sampèyan bisa meringankan dosa-dosa sè bâdâ almarhum. Amin. Olè. Arwah ngoca'. Ngoca' apa ghulâ? Ya, ngoca' bhâghus. Ta' merrè. Wah, andi, terro bono kok ghântè jâ' ghulâ. Wah, merrè. Ya, tenang, tenang. Orèng apidato nè padâ bân rèng nyèram spiritus ghuru ka kolè. Mon tadâ' lokana, cellep. Kè mon loka, peddhi. Dhâddhi jhâ' nyala'aghi ka sè nyèram, ala sampèyan ma' loka. Kan sapanèka. Dhâddhi, ompama. Nèka orèng, mon ngoca' anu lè ghellâ', ngoca' bhâghus. Ngoca' bhâghus, Bang. Ta' temen rè, ngoca' bhâghus, Bang. Ta' nyaman ka kiai. Ya, mon ghulâ bân sampèyan ingin disaksikan bhâghus, jhâ' rèng kadhâng ngantok dhibi' dulu. Ada yang dari IKABA ya? Ikatan Keluarga Bata-Bata, bener? Banyak nih. Almarhum Ki Thohir, Thohir Zain. Raden Kiai Haji Thohir Zain. Beliau Bani Isbat, beliau juga Bani Khalil. Karena ummina beliau adalah dari Syekhana Khalil, dari Nyasma. Ka'dinto para rabu ketika beliau itu wafat, sehingga bânnya' rèng sè mabur. Pingsan langsung, apa, kaget gitu loh. Mon ghulâ matè palèng jhâ' pangoca', "Kè Musleh tadâ' omor." Eh, jhâ' ghun ri-bâri' sapèda. Ya, ghun ri-bâri' sapèda neng Mekah. Ta' iyâ tadâ' omor ini, selesai. Selesai. Coba. Itu masa berangkat dari hati loh, kaget. Terkejut. Nèka, ghulâ nyaksè'è nèka, sampè' bâdâ orèng ka'dinto namanya nangis-nangis. "Ya Allah, aduh, lorana sèttong, ya Allah," gitu. Siapa yang memaksa? Jhâ' tadâ' sè maksa. Malar moghâ sampèyan dhâr sanèka. Bânnè dhâr matè, ya. Sampèyan sè ngoca' amin mangkèn. Sampèyan dhâr sapanèka, amin. Ketika meninggal dunia, orèng ka'dinto nangis, amin. Aromasa èman ka sampèyan, amin. Ayo, kita jangan pernah menangis dua kali. Kenapa menangis dua kali? Yang pertama, kita menangis ketika masih bayi. Èngghi, kan? Kaulâ bân sampèyan lahir, lahirraghi bân ibu, nangis. Orèng dhilli' bayi, aghellâ' kabbhi. Orèng aghellâ', sampèyan nangis. Eh, tolongè nangis. Betul. Orèng aghellâ', Pak, ngoca', "Eh, Pak, èlonga padâ bân bâ'na, Pak." Iyâ. Ngabâs cangkemma padâ bân kakana. Sapa sih? Iyâ, terros, alhamdulillah, Pak, ma' sehat. Berapa kilo nih, Pak? Berapa kilo? Dulu, Pak, persalinannya normal, normal, Dek. Buka satu langsung 10. Langsung, bos, langsung. Mak, pas bisa, Pak. Oh, kok engko' èbâlâi duwâ' bân kèyaè. Apa, Kak? Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'mud. Sè nèka itu langsung lancar. Pon, ta' osa tolès. Kok lahèr malolo. Pon, ta' osa tolès. Dhâddhi, lahèr, lancar kok, Pak. Lancar, Pak. Alhamdulillah. Marè, Cen. Hah? Ajar. Mon bâdâ bab lahèr rammè binè. Terros nangis, nangis. Sè orèng dhilli' bayi, ta' nangis bhunten. Orèng sè dhilli' bayi, aghellâ'-ghellâ'. Lah, kita jangan sampai menangis dua kali. Masa kaulâ bân sampèyan sè matè, pas kaulâ bân sampèyan sè nangis, orèng ghellâ'-ghellâ'. Apa budhu nèka? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sudah meninggal dunia. RBT pun. Apa ro? Iyâ. Kan bâdâ RBT-nya lagu-lagu untuk orang yang meninggal dunia apa? Pas ghun marè sapanèka, pas kaulâ bân sampèyan, pas ngoca' sapanèka. Eh, matè lèko. Eh, matè lèko. Dulan matana matè lè ri-bâri, ma' matè satèya. Naudzubillah min dzalik. Malar moghâ dhâri lanjhâng omor, amin. Padâ tako' kabbhi. Padâ bi' ghulu berarti. Ah, jarang berarti sè bângal. Jarang sè bângal. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan padâ tako' kabbhi. Oleh karena itu, ngomong ghi' odi', Bang, ya. Ngomong ghi' odi'. Ayo, banyak menanam baik kepada orang lain. Kèng sè kè' bhâghus nanam baik panèka. Ponapa? Palebur abhânto orèng. Palebur abhânto orèng. Dhâr bisa'a. Amin. Dhâr mampowa. Amin. Ya, bhânto sè ta' nyaman, sè bhânto sè nyaman. Ora kok kawin lagi, mayu. Jadi kan, abhânto sè nyaman, gitu. Oke, sèro. Ompama, kok kèng jhâ' ta' andi' pèssè, ompama, kok mara polana bisa abhânto. Iyâ, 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 iyâ. Hormati aja, ya. Geser coba. Kok agak anu ke kamera, cepet pun tetep. Lo yang goyang. Cerna ki oleh, nah. Congko' cè' ghânjheng apa oleh, oh? Pokokna hari Jumat, udah. Langsung, langsung. Tegak aja, anu, lo. Mon HP, Bang, jalan aja, areng sajeleng. Nah, iya, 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 lah, nggak rapuh. Dina, ta' osa kuat-kuatan pakai jadi korban, ya. Biasa sè anu wani biasa gel-pegel ka moso sè kita amat. Ompama kaulâ minta bhânto kaulâ nèka ta' bisa nganèka, ta' bisa nganèka. Oh, tinggal pun sini ya, ada. Nah, apa yang bisa? Ayo kita bantu. Bahkan, coba panjenengan oladhin dalam Al-Quran. Hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita antar sesama lebih banyak dibahas antar sesama. Antar sesama. Maka dhâri ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan, akhlak ka'dinto memang sangat-sangat luar biasa. Kaulâ bân sampèyan segghut kamalengan, èngghi, segghut kamalengan. Bânnya' orèng èbâsaghi, "Arèya coran ta' patè takwa." Kan kadhâng orèng takwa rèya bâs dhâri kalambhi. Betul? Mon dâ' iyâ ro takwa orèng, padahal ta' nemmo, padâ ta' mangghi è ajunanna Allah. Kadhâng orèng panèka aro ta' patè takwa. Tapi ternyata dia sèdhâna bagus, sèdhâna kadhâng tersenyum. Terus kemudian ketika dia meninggal dunia, rèng-orèng ka'dinto padâ nyebbhut kabhâghusânna kabbhi. Dan ternyata topoton dhâddhi orèng bhâghus. Ternyata apa? Karena semasa hidupnya, dia selalu membantu orang lain. Bantu orang lain. Mon panjhennengngan è ka'dinto alhamdulillah, bhidhân kaulâ èdu'aaghi, yâ. Walaupun duwâna orèng Mekka mandiyân bân sè Indonesia. Kèng kaulâ makè orèng Indonesia adu'aaghi, yâ, ka sè mandhi. Dhâddhi makè kaulâ ta' patè mandhi, adu'aaghi ka sè mandhi. Dhâddhi nyotoka dhâri bâbâ, mon sampèyan kan dhâri attas. Dhâri attas ka bâbâ. Ojo dhâri Mekka la kennèng, kèng. Mekka, oh. Dhâddhi kaulâ jhâ' rèng jhâu bân Mekka, dhâddhi dhâri bâbâ èpakattassa. Èdu'aaghi, yâ, pong-pong padâ kaulâ bân sampèyan la kadhung tarètan dhunnya akhèrat. Malar moghâ rejekkèna barokah. Malar moghâ rejekkèna barokah. Amin. Malar moghâ rejekkèna manfaat. Amin. Jhâuwâghi dhâri rejekkè sè jhekkè, dhâri syubhat-syubhat bân sè haram-haram, sehingga to-potona panjhennengngan dhâddhi orèng-orèng sè molja ghun-langkong. Nalèkana kaulâ bân sampèyan ampon meninggal dunia, mereka akan mengirimkan pahala-pahala kepada kita dan mendoakan kita. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ bânnya' manfaat, malar moghâ rajâ barokahna. Mènabi dhân kaulâ bânnya' sala, bânnya' kalèro, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا مع عبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، وارزقنا كمال المتابعة والمحبة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سر أسرار الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu undangan yang berbahagia, Masya Allah, Tabarakallah, kita sudah mengaji bersama, mendengarkan bersama, Masya Allah, kita mendapatkan ilmu. Semoga apa yang disampaikan beliau, kita bisa mengambil hikmahnya. Amin, amin, ya rabbal alamin.